Үтүө күнүнэн күндү уһуйааммыт бары төрөппүттэрэ. Ситимнээх саҥаны сайыннарыыга төрөппүттэр биһиги остуоруйаны кэпсээн, толору саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы толору кэпсээһинтэн саҕалыахха сөп. Онтон төттөрүтүн холобура ити остуоруйалары кэпсээн бараммыт оҕону кытта диалог, ол эбэтэр колобок Аан бастаан кими көрсүбүтэй, саамай кэнники кими көрсүбүтэй, колобок ким сиэтэ этэй диэн төттөрү маннык ыйытыы, алтыһыы баар буоллаҕына, оҕо ситимнээх саҥата чахчы сайда сайдар буоллаҕа дии. Онтон эбэтэр ситимнээх саҥаны сайыннарыыга холобур үлэлиэххэ сөп. Ааһан иһэн, холобура, уулусса устун ааһан иһэн арай халлааҥҥа самолет иһин көтөн иһэр буоллаҕына, бу самолет Ханна көппүтэ буолуой эн санааҕар? Хайдах самолет буоллуой? Бу самолет тыаһа хайдаҕый? Тоҕо суолун кини хаалларда диэн ити бу чахчы баар тугу түгэнтэн ылан кэпсэтиигэ эмиэ ситимнээх саҥа сайдарын өйдүөххэ сөп. Холобура, хаар оҥоһук иһин турар буоллаҕына, бу хаар оҥоһугу тоҕо оҥорбуттара буолуой? Өссө эн хайдах хаар оҕону көрбүккүнүй, ханнык хаар оҕону ордук сөбүлээбиккиний, холобура, уһуйааммытыгар ханнык хаар хаартан оҥоһуктар мустар мустан оҥоһуктар бааллар этэй диэн итинник ситимнээх саҥаны сайыннарыыга үлэлиэххэ сөп. Онно холобур туох диэн бар дии. Толору эппиэттиэн наада. Холобур хас эрэ 4, 5, 6, 7 тыллаах этиилэр уһун этиини. Оннук. Аны туран былаана мин ыҥырыам этэ, күндү төрөппүт. Оҕону кытта алтыһарбытыгар хараҕар маннык утары көрөн олорон алтыһыахха наада сөп. Уонна эниигиттэн оҕо ыйытар түгэнигэр утары көрөн олорон толору ыйытыыга эппиэттиэххэ наада эбит уонна эбэтэр оҕо толору эппиэттиирин биирдии тылынан буолбакка ситимнээхтик иккилии үстүү тылы холбоон иккилии үстүү тылтан тахсар этиилэри оҥорорун курдук кыһаллыахпытын наада. Уонна маннык оонньуохха эмиэ сөп. Ситимнээх тыл сайдыытыгар холобура, ыскаап анныгар кутуйах сүүрдэ диэни олоро эрэн холор төттөрүтүн ааттаан. Кутуйах анныгар ыскаап сүүрдэ дии диэҥҥит холобура дии. Ону оҕотун кэтээн көр. Кини ону болҕойон иһиттэ дуу, суох дуу диэн. Эбэтэр холобура сулустан халлаан түстэ. Холобура да, халлаантан сулус түһэрин көрүөн холобура оннук дьон түттэрэтиэххэ сөп холобура. Эбэтэр киһиэхэ ат олорор. Онтон салгыы итинник оонньоон киирэн бараҕыт. Киһиэхэ ат олорор, олоппос эниэхэ олорор диэн холобура. Бастаан икки тыл маннык холбоммутун, онтон үс тыллаах этиини итинник төттиэрэ-таары этиилэри көннөрөн оонньуох диэн оонньуохпутун сөп. Онтон холобура, наһаа интэриэһинэй араас дьүһүннээх дьэрэкээн кинигэни ылан, холобура, хартыынатын көрөн олорон эн бэйэҥ тугу көрбүккүн кэпсээтэххинэ, оҕоҥ онтон эмиэ сайдар. Холобура, оҕолор хаарынан оонньуу сылдьар хартыыналара кыһын кэмэ дии. Ону холобура, эн санааҕар бу оҕо аата ким диэн буолуой? Тоҕо чыычаах көттө? Чыычаах ханна көттө? Бу кыыс кими көрөн турарый? Эн санааҕар бу оҕолор тугу кэпсэппиттэрэ буолуой? Толкуйдатар, оҕо оҕо толору эппиэттиирин курдук гына толкуйдатар араас ыйытыылары биэрэн оонньуоххутун сөп. Биир биричиинэни этиэхпин баҕарабын. Холобура, оҕо дьиэтигэр тиийдэ даҕаны телефон үрдүгэр түһэр идэлээхтик. Ону хайдах эрэ холобура, бу телефону, телевизоры аҕыйахта туттарын туһугар кыһаллыахпытын наада. Ол оннугар убаастабыллаах төрөппүттэр оҕолорбутун кытта өссө ыкса кэпсэтэн, сэһэргэһэн, кинигэ тулан олорон, үчүгэй баҕайытык. Көтөхсөн олорон дуу, кустуһан олорон дуу, сылаас-сылаастык бэйэ-бэйэбитин утары көрсөн, оҕолорбутун кытта алтыһаргытыгар баҕарабын.